Ya. Man bandu anak beru kami, anak beru kami Karo mergana. Siajar-ajaren kita sekalenda pemeteh kami, anak beru kami, kam nge lebe erbelas, anak beru kami Karo mergana. Ndih, aturkenndu. La kam belat-belat kami. Perpulungen si ceda ate. Wari si sekalenda, tambah malem, enggo berkat kam ku surga enda. Bagem anak perbelasen kita enda. Dekam kam sakit, masih ade kam berkat. Maka bagem, nakku empatna kam, limana resepe, ola kena rubat-rubat. Turang bibina, ola nalin nadendu, ras bapandu, e maka kelengilah. Sikengkelengen kam di mana? Lanai bo si ngajarkenca anakku. Aku pe enggo ka metua. E maka robah kam kerina ya anakku. Aku pe si barengenca ngerana. Bujur mejuah-juah kita kerina. I jenda tedis kami, anak berundu Karo-Karo mergana, ngataken turut erceda ate. Tes, tes. I bas kelawesen nandenta ku surga. Eda, hari Sabtu nderbih, ku rumah kami ras kempundu nande Rut, dapeti kami kam medem. Tidur iting Elis ningku ia ribu. Besok kam kasih tahu sama Iting, Ribu datang nakku ningku. Ia Ribu. Enda me kepe terakhir perjumpanta eda. Mbue kenang si la terturiken aku sada persada. Bagem nande edangku, selamat jalan ku Jerusalem si mbaru. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu. Man bandu pe permen kami kerina. Enggo ndai nterem si erbelas nakku. Kata persinget, kata pergegeh, enda pe ipakekenndu i bas kegeluhenndu jenda nari ku pudi. Persada arihndu kerina, gelah lanai pe rumah nande bapanta la teridah nakku. Sitegu-tegun kam, sikeleng-kelengen kam. Kai masalah nakku, ula lupaken Tuhan, erpengendes man Tuhan gelah kai masalah urak-urak sada ia bagi embun erpagi-pagi. Epa, Epa. Usur aku ngerana bandu nakku. Kelengi turangndu e kerina jadi benang penjerumi. Kam anak diberu sisada. Sikeleng-kelengen. Paguh nakku. Paguh kena kerina. Ula si rubat-rubat. Bagi kata si perlebe enda enggo mbue enda si erbelas, begikenndu ras pakeken kena. Ma bage pa. Em ngenca bas aku nari bujur. Pertama-tama, kita mengucap syukur pada Tuhan, kita hadir di tempat ini dengan keadaan yang baik, walaupun kita ada di dalam suasana duka, tapi saya yakin Tuhan menjaga kita semua. Saya sangat bersedih hati mendapat kabar kalau kakak sudah mendahului kita. Karena baru sebulan yang lalu kami ngobrol, dia sangat sehat. Saya bersyukur mengejutkan berita seperti ini datang. Kita nggak bisa ngobrol lagi. Tapi saya yakin semua terjadi buat yang terbaik, ya. Turut berduka cita buat semua Permen. Turut berduka cita sedalam-dalamnya, cuma jangan sampai berlarut-larut. Apa yang terjadi itu semua buat yang terbaik, ya. Tuhan ingin kita berubah. Kalau selama ini ada hal-hal yang patut kita rubah, harus kita rubah. Ingat semua apa yang diajarkan sama kakak ini, ya. Teladan-teladan yang dia tunjukkan, kita ikutin, aku. Jangan sampai kehidupan kita tetap sebegitu-begitu terus. Bukan hanya menyiksa diri sendiri, tapi menyiksa orang-orang sekitar yang sangat mencintai kita. Kalau misalnya nanti perlu sesuatu untuk menasehati, mengingatkan, jangan ragu-ragu untuk telepon Bibi, telepon Begila atau bibi-bibi yang lain. Banyak kok bibi. Jadi, di saat mana nanti hatindu terasa berat atau gimana, kam bisa curhat sama kami, sama bengkila-bengkilandu. Jangan dipendam sendiri. Kalau memang ada masalah yang harus ditangani, juga bisa kam ceritakan. Itulah gunanya kita ada di sini, anak beru. Jadi, saya juga nggak tahu apa lagi yang harus saya sebutkan karena saya juga ikut merasakan sangat berduka. Setiap kali saya datang ke Cisalak pasti ketemu beliau dan sekarang dia sudah mendahului kita. Tapi saya yakin dia berada di tempat yang baik. Saya juga hanya ngomong seperti itu ya, sehat-sehat kita semua. Dan Tuhan kiranya jadi penengah di antara kita, biar ada rasa saling menghargai, menghormati di antara sesama saudara. Kan hanya itu ya yang diinginkan oleh Tuhan untuk kita lakukan. Jadi jangan ada pertengkaran ya. Oke, anakku ya, sehat-sehat semuanya. Amin. Perpulungen si mehamat, si hamati kami kam kalimbubu kami Tambar Malem si Rulo. I jenda erbelas kami anak berundu Ginting mergana si Rulo. Perlebe kami pe ikut erceda ate i bas kelawesen turangku kami tah pe mami kami i bas wari si erbih. Ate kami erbelas jenda sitik man permen kami lah, khususna man permen kami, kerina kam permen kami, si dilaki ras si diberu. Enggo melala ndai kata apul-apul, kata ajar-ajar, si ibelasken kalimbubu sembuyak bage pe puang. Seakan-akan kuakap tah lit nge enda komunikasi si la mejile te kutempa, mberah-mberah salah pengangkapku. Tapi maka tehndu permen, bas kalak Karo kita bicara adat. Senina de la lit turang lakuh. Alangkah sakitnya seorang laki-laki tidak punya saudara perempuan. Sebaliknya juga alangkah sakitnya perempuan tidak punya saudara laki-laki. Engkai? Anak si diberu e mempersadaken anak si dilaki. Anak si dilaki e engkelengi ras memperhatiken anak si diberu. Jadi enda me kuakap perlu camkenndu. Sentabi kam man permen kami si dua, Kardo ras John si la usur jenda, sab kami usur si usur jumpa ras senina turangndu si jenda. Mberah-mberah anggapenku salah. Jadi kalau ada komunikasi yang tidak baik, harus diperbaiki. Harus diperbaiki. Sak dola dendu bebas bapandu. Ade kuturiken kari kami ras bapandu, bun pe lenga dung. Sap kitik-kitik nari kami ras ka aku erlajang ku jenda, ras ka jenda, seh asa ia lanai lit, sekitar 40 tahun. Melala silewati kami sekitar 40 tahun enda, maka sedikit banyaknya kai pe bas kam, kami, pilih kami. E maka ning kami, bagi si enggo cakapken arah lebe, ikutindu jejak bapandu nina. Ade ning kami anak berundu Ginting mergana, bapandu banyak nilai plusna, banyak kelebihan. La gia kerina kal kari ikutindu, sebagian besar ikutindu pe enggo bagus. Bagi si arah lebe ndai ka aku pe tangkas terang, tangkas kata. Ketika jumanta pe tergayuh diher. Engkai maka diher jumanta? Menurut adat Karo, tentu kita diher lit perkaden. Sebaleng jumanta tergayuh. Jumandu nge si man kami e. E maka ning kami pesikap hubungenndu ersenina ras erturang. Bage pe kam permen kami si ndauh, erkomunikasilah kam usur. Lanai je bapandu nandendu, kam kang jadi bapa, kam kang jadi nande. Sentabi rananda kam kerina nge erceda ate. Tapi si paling erceda ate tentu kam. Sak kam usur ras. Ntah la gia kari bage anggapen kalak, tapi aku bage anggapenku. Kami jelma si nterem sekali lit ka dahin kami, enggo kam kami lupa. Tapi kam la banci lupa. E maka kam erseninalah erturang menjalin komunikasi yang baik. Kam ka jadi bapa, kam ka jadi nande. Enem harapen kami. La teridah bapandu nandendu lanai lit, lanai rumah. La teh kami sade. Bagi nina secara lebe, secara fisik la je, tapi secara hubungen baik denga kam ras kami, uga kin ndube je denga bapa ras nandendu. E harapen kami, selama-lamanya kam kalimbubu kami. La kami mbiar-mbiar ngatakenca, labo kam ajarken kami, mpersingeti kam. Kerina kam Tambar Malem e, kami nge kerina je anak berundu. E maka persingeti kami, ntah lit si lupandu. E maka harapen kami, kerina kam ersenina erturang, mejile komunikasindu, mejile hubungenndu, berjuang untuk semua. Adi lit kin si man perjuangenken bendera e, bendera e ula nusur. Mala ruh ganjangna bendera e. Enda perjuangkenndu. Jadi, akap kami bagem si ikhlasken turangku Berkat, si imani ras si aminken maka turangku ingan enggo sikap i rumah Bapa i Surga. Enda si bas kami nari, kata kami kata tambahen, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, apa yang kita sinambahisa? Perpulungen si erceda ate, perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas kelawesen mami enda, tuhu ceda pusuhta, ceda ukurta. Jadi, adi ngerana kami anak berundu, kai si enggo dalanken mama ras mami bas kami, i bas penadingkenna, suh kal beratna, suh kal kami cedana. Jadi, kalimbubu kami, impal kami, i ja ndai enggo melala pedah-pedah ibegikenndu mulai kin nderbih nari. Jadi impal, ulanai min kami anak berundu latih akap kami natap-natap, bagi si kai ndai enggo ipedah-pedah man bandu. Adi sehat kam, meriah ukurndu, ruh sehatna kami, ruh riahna ukurta. Jadi, impal, apai pe kam la erndobah, bage pe terus ning kami ku turangku, ersada arihndu, gelah kai enggo sicita-citaken mama ras mami, banci iperjuangkenndu, sebab uga mama ras mami memperjuangken usaha enda, la kal sitik ngenca latihna. Jadi kam ertahanlah teruskenndu. I bas kelawesen mama ras mami si enggo leben nadingken kita, i ja ukurndu gulut, i ja la terukurindu nterem kami jenda anak berundu, khususna kita si Cisalak enda, ula kam mbiar-mbiar impal. Jadi gelah tetap ersada kerina arihta, ersada kerina perukurenta, sehat-sehat kita tadingken mami enda. Mami ras mama enggo jumpa, enggo meriah ukurna, gelah kita pe terus ku lebe sehat-sehat kita. Jadi kami pe labo gedang ngerana, kata enda kata tambahen, gelah banci tambahi kami temanndu si deban. Perpulungen si ikelengi Tuhan, perpulungen si erceda ate, sentabi ning kami man bandu, kerina kam kalimbubu kami Tambar Malem, gundari panggong kami anak berundu Tarigan mergana. Ya, memang unik, ya. Ndai idahndu aku kalimbubu. Kalimbubu Tarigan. Dulu jas bapakndu itu kan samaku. Inilah uniknya kita orang Karo. Kadang kita jadi kalimbubu, kadang kita jadi anak beru, kadang kita jadi sembuyak. Jadi, kami anak berundu Tarigan mergana ngataken turut erceda ate, la kami beluh erban kata-kata, tapi tek kami meter kam terapul kalimbubu kami Perangin-angin mergana. Adi kronologis, kerna ras bapakndu lanai bo kuakap perbahas kita. E maka ning kami man bandu sekali nari, erkondangken kam kalimbubu kami Tambar Malem mergana. Toto bas kami nari anak berundu meter kam terapul i bas kelawesen turangku, mami, ning kami sekali. Bagenda kuakap kata sitik bas kami nari anak berundu Tarigan mergana. Dibata si mereken pergegeh ras pengapul man bandu, em pengapul si tuhu-tuhu. Bagenda ningku belas bujur ras mejuah-juah kita kerina, lit denga teman kami si dalanen, Tarigan mergana uga. Bagenda kin turi-turin adat, Kibot. Jadi arah bapandu ndube memang lanai bo tersilahken kami selaku kami anak beru. Rikutken taneh si ngalor lau panteken kuta perbesi da kam. Adi la kin je kaka kami kalak Kaban, kami kin jemak kam. Ma payo nge bang seni, Bapa Roy. Ma payo nge bang. Bagem kalimbubu kami Tambar Malem si Rulo. Sehat-sehat kam kerina kalimbubu. Tetaplah totokenndu ka kami kerina anak berundu. Si toto-toton kita, si topang-topangen kita, radu ras kita si ajar-ajaren. Endam cakap bas kami, bujur Tuhan si masu-masu. Ndih. Perpulungen si erceda ate. Turang. Uga nari nge ningku turang. Melala kal nenggo erbelas kata-kata si man beginkenndu turang. Aku pe lanai beluh nandai ting. Ajari kal aku nandai genting. Uga nge ningku man turang pe ras edangku e. Dibata kerina ndai. Enggo kam lawes nande beru Ginting. Turang Kardo, kam sintua nge. Persadalah pagi arihndu ras seninandu e, turang sintua. Eda, seninandu lah kam bo cimbang e. Ula kal kam nukari cimbang. Ersada kal pagi arihndu. Ula kal tereteh lanai rumah nande beru Ginting. Sada kal kuakap nande Ginting. Uga ndai mama ndai ngerana. E maka turang begiken kai nina mama ndai. Ola kal pagi. La jam kerina pedah-pedah si turiken ndai turang. Turangku kal kuakap. Sada kal kuakap turangku. Nande beru Ginting, selamat jalan. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu ras anakndu e kerina, nande beru Ginting.